מען דארף זען יעדן איד נאר די גוטע זייט, נישט קוקן בעין טובה, דארף מען ממשיך זיין אויף יעדן. גערעדט פון ר' נחמן ברסלבער שרייבט קלאר אפילו א רשע גמור דארף מען אויך טרעפן א זכות. אסאך געפרעגט וואס איז מיט חייך תחילת אמתך? בפרט מען קוקט אריין אין די אלע ספרים וואס מען האט פאריגע וואך גערעדט, תפארת שלמה, מיט אנדערע ספרים פון בעל שם טוב, און מאור עיניים ברענגט פון בעל שם טוב אז א צדיק גמור וואס האט נישט קיין רע, זעט ביי יענעם נישט קיין רע בכלל, דאס אז מען זעט ביי יענעם א רע איז א סימן אז דו האסט אויך רע, אבער א אמת'ער צדיק זעט נישט קיין רע בכלל. איז אין חי תחי' נישט דא געווארן פאר די צדיקים? און קען דאך נישט זיין, ווייל די פועלים זאלן זיך יא מקיים געווען חי תחי', אויף זייער אופן, קירוב, אהבה, אבער אוודאי אוודאי האבן זיי מוכיח געווען, און אויב איז מוכיח מוזט דאך זען יענעמ'ס חטא, אז א צדיק איז נישטא וואס מוכיח צו זיין, אז ער טוט א זאך נישט ריכטיג דארף מען מוכיח זיין. ביסטו פון די צוויי זאכן. פון איין זייט זאגט מען אז א צדיק זעט נישט קיין רע, און פון די אנדערע זייט איז דא א מצוה פון תוכחה, א מצות עשה דאורייתא, ווי שטימען די צוויי זאכן? די אמת'ע תירוץ אויף דעם איז אז וואס איז טייטש נישט זעהן רע? ס'איז נישט דער טייטש אז בשעת ער האט געזעהן א איד מחלל שבת האט ער געטענה'ט אז ער איז נישט מחלל שבת. מחלל שבת איז אמאל קען מען מלמד זכות זיין, זכות זיין קען פיקוח נפש כדומה, פון א לימוד זכות, אז א אונס, ער האט נישט געוואוסט, ער האט אים נישט נשבע. אבער למעשה דארף מען דאך מוכיח זיין, די חילול שבת איז דאך נישט ריכטיג. מען דארף קענען מחלק זיין צו מען קוקט אויפן רע, צו מען קוקט וואס דארף איך טון מיט דעם רע. איך זע א איד מחלל שבת, יא? איך דארף האבן א לימוד זכות אויף אים. ער ווייסט נישט, ער ווייסט נישט וואס מיינט שבת. פיין. אבער איך דארף אים מוכיח זיין. דאס איז מיין תפקיד. די טייטש איז, איך זע נישט דעם רע, איך זע וואס איך האב צו טון מיטן רע, נישט די רע. דא אויף דעם א גוטע משל וואס איך האב געזאגט. זיצן א גרופע מיט פרויען, מאמעס, און מיט א קליין קינד, און מיטאמאל שפירט מען שפירט א גערוך, א ריח רע, יעדער הייבט אן שרייען, אוי, א ריח רע, שטינקט, די מאמע וואס וואס איז איר קינד, אוי דאס איז מיין קינד, זי וועט נישט שרייען ס'איז א גערוך, זי וועט תיכף טון צו דער זאך, נעמען דעם קינד, דארף מען דארף מען ריין מאכן. די אנדערע וואס איז נישט זייערס א קינד, זיי זעען דעם גערוך, זיי וועלן רעדן פון דעם, אוי ס'איז א גערוך, מיין מאמע מאכט נישט פון דעם קיין עסק, די מאמע שפירט אויך דעם גערוך, איר אינטערעסירט נישט דער גערוך, אינטערעסירט נו וואס טו איך יעצט מיט דעם גערוך, דארף איך מיר פאררעכטן עס. מען קען קוקן אויף א צווייטן איד וואס פירט זיך נישט אויף על פי תורה אויף צוויי וועגן, ער איז א שייגעץ, ער איז דאס און יענץ. דאס איז נישט ריכטיג, דארף איך נעמען זכות אויף יענעם. און דאס איז די פשט וואס שטייט אין מאור עיניים פון בעל שם טוב, נישט זען שלעכטס אויף א איד. אבער דאס איז נישט קיין תירוץ צו תוכחה. דו דארפסט נישט זען יענעמ'ס רע, דו דארפסט זען וואס טו איך מיט דעם רע. יענער יענער טוט עבירות, נו וואס דארף איך טון יעצט? איז טייטש איך זע נישט דעם רע, איך זע דעם מצוות תוכחה וואס איך דארף טון. איז בכלל נישט קיין סתירה. טייטש מיט דעם אפ דעם פסוק ביי ביי שם חם יפת דארטן שטייט וערות אביהם לא יראו. שטייט דאך א פסוק דארט ווי הייסט חרנית וואס הייסט וערות אביהם לא יראו? ס'איז א דאפלטע לשון. טייטשט מען אפ וערות אביהם לא יראו, ס'איז נישט בגשמיות, דאס שטייט שוין וילכו אחורנית, אוודאי לא יראו. שם האט נישט געזען דעם ערווה, ער האט געזען וואס האב איך צו טון. ערווה דארף מען מכסה זיין. חם האט געזען וירא חם, ער האט געזען דעם רע. שם האט געזען די זעלבע זאך, אבער ער האט גענומען תיכף וואס, וואס טוט מען יעצט? זעט ער נישט דעם רע, ער זעט דעם חיוב, דעם וואס האב איך צו טון. און דאס איז נישט, און דעמאלטס איז עס נישט קיין סתירה. דאס איז די כפי, דאס איז די דאפלטע לשון, די כפילות. וילכו אחורנית, דאס מיינט בגשמיות. נאר פארן לא ראוי, דאס איז נישט בגשמיות, דאס איז ברוחניות. ער זעט נישט דעם רע, ער זעט דעם חלק הטוב, דעם חלק. א מצוה וואס דארף איך טון? און נאכדעם אז מ'זעט שוין יא דעם רע, און אויב איינער זעט טאקע דעם רע, איז טאקע א סימן אז ער איז נישט אין ארדענונג, אזוי ווי דער בעל שם טוב זאגט, אויב דו זעסט אין יענעם רע, איז א סימן אז דו האסט אויך דעם רע. און דאס איז דער בעל שם טוב, און שטייט אין דגל, און אסאך און אסאך חסידישע ספרים, תפארת שלמה און נאך אנדערע אויך נאך, תולדות ברענגט עס, אנדערע ברענגען אויך דאס. דאס זאגט דער בעל שם טוב, אז יענער איז א שפיגל, אז דו זעסט אין יענעם רע, איז א סימן אז דו האסט אויך רע. בדקות, אבער דו האסט אויך פון אים רע. א צדיק האט נישט קיין רע, זעט ער טאקע נישט דעם רע, ער זעט דעם חלק וואס ער האט צו טון, און דאס דארף יעדער, ביי יעדע איד דארף אזוי זיין. דאס איז וואס מען דארף זען. יעצט ווען מען גייט מוכיח זיין יענעם, דארף זיין שם שמים. דרך שפע דרך מצליחו, און צמח צדק, און מצוה לא תבערו אש. כדאי צו זען וואס יענער מיט געבן לשון, ער מאכט דארטן פאר מענטשן וואס זענען בטבע נישט קיין גוטע מענטשן, און זיי זוכן מעניש זיין. איינער איז בדיבור און איינער איז במעשה, יענער ביי רע פארהאן אסאך דרגות, מידות רעות פארהאן אסאך אסאך דרגות. די תורה איז תורת חסד, דער אייבערשטער איז כולו חסד. און זיי רעדן זיך אנדערש לשם שמים, און בפועל פונקט פארקערט, דאס קומט פון מידות נישט קיין גוטע מידות. וואס דארף יענער מעניש זיין, יענער איז אזוי. ס'איז נישט דיין עסק. דו זעסט רע, טו עפעס דערמיט. דער צמח צדק רעדט זייער שארפע ווערטער דארטן, ער זאגט הגם שילבשו הדבר לשם שמים על שעבר עבירה, אין זה אמת כלל, ס'איז גארנישט לשם שמים. דו זוכסט גרובלען זיך אין רע. די פריערדיגע רבי נאך מער מאריך אין דעם, דאס איז דאס וועל איך רעדן אין די אנדערע וואך, אבער דרך מצליח איז אויך זייער זייער שארפע ווערטער. נאכדעם איז דא הלכות אין שולחן ערוך, מ'דארף יענעם מוכיח זיין. אלטער רבי זאגט אין סימן קנ"ו, זאגט ער, מ'דארף מוכיח זיין, דארף זיין אז יענער איז גרייט צו הערן, חברו שגס בו, טאר נישט יענעם מבייש זיין, כל המוכיח את חברו בין בדברים שבינו לבינו, בין דברים שבינו לבין המקום, זאל להוכיחו בינו לבין עצמו, וידבר לו בנחת ובלשון רכה, ויודיעו שאינו אומר לו אלא לטובתו, און טאמער איז ער אים מבייש און ער שרייט אויף אים איז ער עובר בלא תעשה, עס איז עליו חטא. מכאן שאסור לאדם להכלים את חברו, אפילו בינו לבינו, מיינט זיך ברבים, כלומר חי ברבים אין חלק לעולם הבא. פון פריער רעדט מען עטליכע בריוו, זייער שיינע בריוו דא, אויפן פון תוכחה, אז אין חלק ב', עמוד תע"ה, א שיינע בריוו, א לאנגע בריוו, ער זאגט, איין. אין פסוק אין החי תוכיח שטייט פאר החי תוכיח שטייט לא תשנא את אחיך בלבבך. און נאכדעם שטייט לא תשא עליו חטא. דאס מיינט אז דו גייסט מוכיח זיין יענעם, דארף קודם זיין נישט זיין קיין שנאה. אויב דו האסט א רגש פון שנאה, קענסטו נישט יענעם מוכיח זיין. עס דארף זיין רגש פון אהבה, דעמאלטס איז הוכח תוכיח. מען מאכט א אפעראציע, חס ושלום, די ערשטע זאך דארף מען אראפנעמען ווען די האנט, מען וואשט אפ מיט אלקאהאל און די אלע זאכן וואס איז היינט דא, די פארשידענע זאכן, אז זאל נישט ווערן קיין infection. אויך ביי תוכחה, מען דארף אראפנעמען די אלע זאכן זאל נישט זיין קיין side effect ווי מען זאגט דאס, קיין תופעות לוואי, נישט יענעם מצער זיין, דארף זען דעם תכלית. בפועל זעט מען אז אויף דעם וועג איז מען מקרב און מען ברענגט אידן נאנט לאביהם שבשמים, דאס איז די איינציגע וועג וואס מען קען מקרב זיין א איד, מען זעט היינט בפועל, היינט אלע מחנכים רעדן וועגן דעם, היינט אלע וויי אפילו עס איז אזוי ווי יעדע זאך אין קדושה גייט שפעטער אראפ אין וועלט אויך, אלע מייעצים, אלע פסיכאלאגים, אלע רעדן היינט וועגן דעם. מען רעדט היינט ביי אלע פרומע פלעצער, מען רופט כל מיני דרשנים, כל מיני מענטשן. זענען מומחים, איש מקצוע, אלע רעדן וועגן קירוב, אלע רעדן אז די איינציגע וועג מען קען זיין א קינד, ס'איז אויך א פרעמדער אויך א אייגענער, נאר מיט שיינע ווערטער. ימין מקרבת, מען דארף זיין א שמאל דוחה, אבער נאר שמאל ווי מען טייטשט, שמאל דוחה, אבער די עיקר דארף זיין די ימין, די ימין דאס איז די שמאל דאס איז יד קירוב, די עיקר דארף זיין ימין, די איינציגע וועג מקרב זיין, מיט פריי די זעלבע זאך, אפילו נישט קיין פרעמד, נישט קיין פרומער איד, דאס איז נישט קיין חילוק ווער, יעדער איינער, א מענטש מ'איז אים מקרב, טוט אים א טובה, ווייזט אים אויף סבר פנים יפות, איז ער גרייט צו הערן, אויב נישט דערווייטערט ער זיך, איז ער נישט גרייט צו הערן. מענה רך משיב חימה. דארפסט מאכן בכבוד, שטעכן יענעם, דאס איז א לשון אין זוהר שטייט בתפרא אחידם. די נעגל, דאס איז די מקום הקליפות פאר די הלכה, מען דארף נישט שערן נעגל יעדן ערב שבת, זיי האבן אחיזת החיצונים. אין רוחניות מיינט דאס שטעכן יענעם. ווען מען האט נעגל שטעכט מען. און פאר מען גייט יענעם זאגן מוסר, דארף מען אפשערן די נעגל. דאס מיינט אין עבודה, אין רוחניות, אז מען טוהן מיט א קירוב. דרכיה דרכי נועם, מען דארף טוהן מיט זיסקייט, מקרב זיין יענעם מיט דרכי השם לעבודה תורה ומצוות. אלס דארף זיין בקירוב הדעת, די הרגש פנימי, על פי רוב נעמט מען עס אן. דא דארף זיין דער וועג, דאס איז ווען מ'איז מוכיח. און כדי מוכיח זיין דארף זיין אדמה, און זיין כשנאה, דאס איז הוכיח לבבך. און אין דעם דארף מען זיך קאכן. דאס וואס יענער איז נישט אין ארדערונג, דאס איז נישט קיין גוטער סימן, ס'איז א סימן אז דו ביסט אויך נישט אין דער ארדענונג. דאס איז נישט דיין געשעפט וואס יענער איז נישט אין דער ארדענונג, דו דארפסט זען דעם נישט אין ארדענונג, אבער פארוואס? ווייל דו דארפסט פאררעכטן. דארף מען זאגן, יענער האט געטון א נישט גוטע זאך, פיין, וואס דארף איך טון יעצט? ערות ערווים לא ראו, מען זעט נישט די ערווה, מען זעט מען דארף ויכסו, מען דארף צודעקן, מען דארף טון פינסטערע זאכן. אז נישט איז דער בעל שם טוב נישט פארשטייט, אנדערש קען מען נישט פארשטיין דעם בעל שם טוב, וואס הייסט, וואס הייסט מען זעט נישט קיין רע, נו וואס מיט תוכחה? דאס איז דער פשט. די שאלה איז וואס דו זעסט, דו זעסט רע צו דו זעסט תוכחה? תוכחה דאס איז טוב, ס'איז א מצוה, א מצוה מן התורה מצות עשה דאורייתא יענעם מוכיח זיין, אוודאי. דאס דארף איך זען, דאס איז א תפקיד פון יעדן איד. איך האב געזען א נישט גוטע זאך, אלעס מן השמים, אלעס איז בהשגחה, אלעס איז א רעה אין עבודת השם, ס'איז מיר אונטערגעקומען צו זען א איד טוט נישט א ריכטיגע זאך, וואס איז מיין תפקיד יעצט? תפקיד איז מוכיח זיין, בדרכי נועם, בדרכי שלום, און דעמאלטס קען מען אויפטון. מען זעט בפועל אז דאס ארבעט. היינט ווייסן אלע מחנכים אז נאר דער וועג ארבעט. אמאל האט מען דאס נישט פארשטאנען, היינט ווייסן דאס אלע. דאס איז דאס איז שיטת הבעל שם טוב מאז ומקדם, ס'איז נישט היינט געבוירן געווארן. נאר היינט איז אראפגעקומען אין וועלט שוין, אז אפילו די גוים פארשטייען דאס, יעדער פסיכאלאג פארשטייט דאס, און דאס איז דאס איז תורת הבעל שם, מ'זעט אין אלע תלמידי הבעל שם, אלע ספרי חסידות, איז נישטא קיין, כמעט ווי ס'איז נישטא, כמעט, כמעט ס'איז נישטא, גאר א קליין פראצענט, אפילו נישט 1%. שלילה, עונשים, סטראשערייען מיט כל מיני ווערטער פון לא טוב, רשעים, אפיקורסים, מ'זעט עס נישט אין די ספרים, אין קיין שום חסידישע ספר זעט מען דאס נישט. פארקערט, אלעמאל מעלות פון אידן, מעלות פון א מצוה, חשיבות פון א מצוה, און דאס איז געווען דער וועג פון אלע תלמידי הבעל שם, און אזוי האבן זיי מקרב געווען אידן, זיי מחזיר בתשובה געווען, אבער אויף דעם וועג. זען דעם טוב, זיי האבן געזען דעם לא טוב, אבער נישט דעם לא טוב, זיי האבן געזען וואס דארף איך טון מיט דעם לא טוב. און דאס איז דער וועג. דאס איז מצליח, מען זעט בפועל, היינט ווייסן דאס אלע, היינט יעדער פארשטייט דאס שוין היינט, אז דאס איז די איינציגע וועג ווי מען קען מקרב זיין. און דאס ארבעט. דאס איז דער וועג.